Dia 3.000 dia hai dah. 2.000. Kau yang boleh jatuh ni sama apa orang tu? Dari jauh dia. Ha? Dari jauh. Jauh ah? Ya. Ayo lah. Dari jauh ni. Jatuh kat pulang tu dah lah. Pulang. Eh, itu ni ada ni. Oh, dia apa ini? Ah? Nak ada rumah apa? Apa itu dia apa? Kan belum boleh tengok cik tu lah. Ini ya, Siapa yang melabur? Ibu melabur. Ah, dia apa kecil? Sebenarnya kita rumah. Nak kecil tu tadi. Hanya mana rumah kalau tu. Udah. Dah. Iduik awak simpelnyo. Ndak diundang, jangan datang. Ndak diajak, jangan ikut. Tidak diberitahu, jangan tanya. Tidak diabaikan, coba jalan. Dah kan? Masih meja koin, nah. Ado urang. Baru turun bola, ya. Orang turun bola. Padahal tombol lah terekam. Ini biasa aja. Hah? Ada nggak salah? Ya, kadang luar. Payah. Nah, nah, nah. Hari ini kita di kantor, kita lagi masak-masak, guys. Nah, tuh, kita masak sendiri. Kita lagi masak sendiri. Belum sanggup kita lagi bayar catering, bali nasi. Padahal zaman lah canggih, Shopee Food, aduh, nak. Manga nak Shopee Food se gitu. Ayo masak ya, guys, balalok tahu deh. Oh, karajo emang kalau kayak kuku lah katam. Baru mau lulek ladu karajo. Hah? Pinjam, pinjam kapal aku lah. Hah? Yeay, akhirnya kita masak-masak udah selesai. Dan inilah hasilnya. Ini namanya samba, samba apa? Samba patai. Ah, samba patai, lauk kariang, ada apa itu, sayu, ini tahu beredar, gulai, piring, tisu, es, ya, yeah, woo! Tapuak babaleh gayuang, alah basambuik, udah bapinta. Mendekat, Kir. Terus. Da, nanyo ciek Da, rumah Lara di ma siko Da? Eh, Lara, tiruih lah, Lara. Dari ma? Ka Taplau baliak ka lah. Beko lah, lagi maleh Taplau. Tanang. Cewek-cewek banyak tu, marancak. Ah, urang tu panjang, ciek panjang, Bang, nangih, ibo tiok nangih. Ah, dah lah, kopi dulu lah. Aduh. Tapuak babaleh gayuang. Ah, singkat lagu lu. Jadi hari ko Dagil pengen mancubo seberapa hemat Nmax ko gitu. Ka diri dengan ka diri dengan. Alun, eh. Salah aku je. Berjak bondak, ah. Haruskah aku beri kesempatan? Na, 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 yang baru. Putuih lah. Nampak ini badai, guys. Oke, sampai jumpa di next time. Awak pulang, deh. Sampai jumpa di next video. Bye bye.